Við eigum von á öðru holli af mjög forvitna fólki þannig að okkur þætti mjög vænt að við myndum bara að pröfa sætin hér um borð. Það er ekki sitt hérna upp í... Lending í þann dag þannig að plompa ekki niður. Ég er í forvitinu. Það er bara joystick. Þetta er allt svona bara eins og pinna hérna á PlayStation. Ég býður þetta bara sjálf. Já, endilega. Nei, endilega. Þá kunum við hafa nómið hérna. Ok, bye. Það er komið gott. Det är ju skoj för fasen i så fall. Exactly, that's what I said. The Tetris speed. Yeah. Which option is that? Yeah, exactly. I don't know. I didn't even know that. What does it do? I think it's the EFB, but then Universal installed this. But you see, they have already installed for iPad, so we don't need to do that installation. So that's good. But this one. So you think this is an EFB? Yeah, quite sure. Ég ætla bara að hafa þetta stutt og laga gott. Þeir sem eru aftast, endilega komið nær úr öllum áttum, annars tekur þessi splunkunýja Airbus 330-300 vél 350 manns í mjög þægileg og góð sæti, eins og þegar við vantar öll orðið vör við. Sætaplássið sem sagt að lágmarki 33 tommur, sem vel rúmlega það sem gengur og gerist. Ég vil bara byrja á að óska ykkur hjartanlega velkomin. Við vorum hérna fyrir 2 dögum síðan og tókum þá á móti flugvélinni þar sem var að lenda í fyrsta sinn á Íslandi, og ég verð að játa að það fór gæsahúð mig að sjá hana koma hérna. Það var reynda sól og blíða og ég pantaði það eins og alltaf á Suðurnesjunum, en það var hreint magnað að sjá flugvélina koma hérna og lenda í Keflavík, og sér í lagi á 4 ára afmæli WOW. Það sem fyrsta flug okkar var fyrir nákvæmlega 4 árum síðan, sem var þá til Parísar, og ég held að enginn hefði trúað því, þar með tali ég, að við værum hér í dag að taka á móti glænýrri flugvél af þessari stærð og þessari gerð. Ekki bara einn, heldur það verða 3. Og til þess að setja þetta í eitthvað samhengi, það sem allir vilja heyra tala um krónu og aura,
þá markaðsvirði einnar svona flugvélar á listaverði 30 milljarðar. Þannig að hvert og eitt sæti kostar 90 milljónir eða rúmlega það. Þannig að það eins gott að þetta sé fullt. Og ég get líka glatt alla með það að það sko, útlitið fyrir sumarið mjög jákvætt. Þessi vél mun fara til San Francisco í fyrsta flug núna 9. júní sem jómfrúarflugið okkar þangað. Síðan í framhaldinu jómfrúarflugið til Los Angeles en þessar breiðþotur munu fyrst og fremst fljúga á Norður-Ameríku leggina til Kaliforníu.